Kami berterima kasih kepada panitia, Karang Taruna, RT, RW, dan lurah setempat. Malam ini kami akan membawakan lelakon atau cerita Cincin Berlian dari Sumatera atau tragedinya Muara Karang. Kita saksikan bersama-sama alur cerita atau lelakon Cincin Berlian dari Sumatera. Rojok sebut saja. Ngerojok. Rojok gua. Petamburan tempat tinggal. Mengingat-ingatan rojok. Belasan tahun menjadi seorang jiwa penyambut. Begal, rampok, membunuh itu dia emang kedoyanan. Wah, Baik gini, sebelum sampan punya kawan, kira pendapat apa lagunya? Belum ngopi tukang gambang. Belum ngopi. Oh tenang aja, sini banyak saudara gua. Oh di sini banyak saudara-saudara lu. Itu ada ketum di depan. Ketum. Iya. Ngap ya. Oh udah jalanin, abang udah jalanin. Lah napas gua Senin Kemis tolol. Lah gua belum capek. Ujuk. Ya, samper kawannya. Ingat, Chandra, sebelum kedatangan kawan kira uji pendapat bagaimana jadinya. Cukup Rebun gerakin tangan, baik tunggu kawan. Lah si tolol gua nyampe dia masuk. Eh, goblok. Udah sampai gua di rumah kawan gua. Bang. Waduh. Bang. Capek tolol. Eh, gua juga capek tolol. Siapa tuh? Sampah. Pengki. Eh, Siapa di dalam? Siapa di dalam? Rojok. Lu di luar apa di dalam? Gua di luar. Ngapa lu nyaut tolol? Eh, disuruhnya no sama Bang Arkani kayak gitu. Eh. Wan Bang, Gua siapa? Kawan apa lawan? Kawan abang si Rojok. Anak tambura. Oh si Rojok. Ya. Mundur dua langkah. Dua langkah. Gua mau keluar. Ya. Lu di sebelah kiri, sebelah kanan. Sebelah kiri. Maju tolol, gua pengen keluar sebelah kiri. Oh berarti gua sebelah kanan. Sebelah kanan. Iya, gua udah sebelah kanan. Lu sebelah kanan, sebelah kiri. Sebelah kanan. Mundur dikit. Mundur dikit. Gua keluar. Kawan. Gila lo. Setan nih pengamat. Eh, dengerin dulu. Kawan lu. Rojok. Betul, Bang. Mari. Ada maksud apa datang kemari? Dan begini, Bang. Maksud tujuan gua datang ke rumah tanggal. Hah? Ingin mempertanyakan soal persatuan-kesatuan kita yang dulu. Seperti ngepegang merampok. Betul. Sebab di rumah pendarian gua udah pada tebal. Oh, karena nggak ada isi. Iya, gua nggak punya duit. Sama tolol. Eh, Jadi begini, Jok. gimana, Bang? Maksud dan tujuan lu gua tahu. Tapi gua nggak bisa mastiin karena kita masih punya abang. Oh, masih punya seorang abang-abang di belakang kita. Masih punya. Yang Atas rumah. ini hari masih pakai lama di rumah tangga gua, kita berangkat langsung. Go. Baron tersebut. Rampok paling brengsek. Masuk hutan, keluar hutan. Begal emang perbuatan. Apa ini Arif Baron sebelum ketemuin kawan maupun lawan, kira pendapat apa jadinya? Ngap juga ya. Apa yang tunggu dalam ruangan? Tukang gambang sialan. Ngapa? Giliran gue tamuin Tangerang. Tangerang. Hei, Rajab! Nggak. Kita udah sampai di rumahnya Bang Barong. Ini rumahnya Bang Barong. Betul. Jelek amat rumahnya. Ya sama orang oke, jelek. Iya. Cakep. Terus bagaimana? Sekarang lu gedor rumah tangganya. Oh, gua gedor rumah tangganya. Lu gedor. Tunggu situ, Bang. Jangan kemana-mana. Lu mau kemana gue nyeblus? Bang! Bang! Ronjok! Anak percampuran. Iya. Dibilang kawan tapi jelek, dibilang jelek tapi kawan. Wah. Bang! Wah, lu, Bang! Hebat lu. Aturan lu cium. Hebat lu. Hebat mana? Gua jatuh, tolol. Jatuh. Jatuh. Tadi begitu. Gua kagak lihat. Lu nggak lihat? Nggak lihat. Lu mau kerjaan gue, Bi. Tapi hebat lu. Hebat gimana? Duren jatuh mahal. Gak duren gua orang. Lu jatuh. Gua jatuh. Siapa Coba lu. Gantian. Urusan yang begini. Berani? Berani? Belum tentu gue menang. Eh, gila. Bang! Iya, Keluar! keluar. Emang siapa lu nyuruh-nyuruh gua keluar? Aku! Aku siapa? Aku dan kau. Suka ada yang tahu. Tolol. Aku dan kau. Hei! Iya. Keluar kau belalang jonggrang! Bujuk. Siapa lu? Keluar, Bon! Minggir. Sundul, sundul. Bacok bang, gue ikhlas. Eh, setan. Ini baru ini main lenong lagi nih. Set. Bel, bel, hey! Sundul. Eh, bel, bel, ah, sana, bel. Terus, baik, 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 baik. Ampun, dah, ah, bukan aku, ah. Mampus kali lu. Anakku masih kecil. Bacok. Bacok, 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 matiin, matiin, matiin. Matiin, matiin. Ikhlas, ikhlas. Eh, abang. Lu datang gua kagak tahu, datang-datang lu main pukul aja. Siapa lu? Sini, Bang. Ah, Namanya kita datang ke rumah pimpinan, terus ke abang yang lebih tua. Ah. Apa salahnya kita uji pendapat? Oh, jadi lu pengen uji gua. Betul. Kali-kali lu jangan bawa kepelan, bawa makanan sama gua. Nah, kalau itu jangan pakai dicomong. Atau gua juga belum. Lah lagian lu tumben-tumbenan. Eh, Rebon, Ah, Lojok, ay, kenal muka gua, muka lu juga gua kenalin. iya. Hitam dekil kumel. Oh, si setan. Lama kayak gitu. Pakai agul. Sini, Bang. Ah, Maksud dan tujuan saya datang kemari maksudnya apa? gara-gara si Rojo Terus, datang ke rumah tangga saya menanyakan pekerjaan. jadi lu mau datang ke rumah tangga gue doang mau minta pekerjaan? Namanya abang yang lebih tua. Hah, Gua taksir akur. Ada ini, ada. ah, Ada. Tawa akur. Tolong. Kenapa ditolongin gua? Lah gue juga sama. Boro-boro gue pekerjaan. No, pendaringan pada ngungsep. Susah juga sama aja. Blangsat. Eh, kopi aja timur lagi. Jadi bagaimana bang ini? Begini. Eh, Rebon, Ya. Rojok. Kita masih ngadain namanya abang satu perguruan. Oh masih punya abang lagi? Pimpinan kita. Masih punya pimpinan? Nggak mungkin kalau kita nggak ngajak dia. Siapa bang? Ah, Cek. Bang Boncel, Bang Boncel pimpinan kita. yang rumahnya di Bekulan. Lah iya, sampai tahu dia lagi datang lagi keadaan enak, lah kita samperin, apa salahnya? Betul. Kapan waktu gitu? Ini hari lu gak usah lama-lama, rumah tangga gue ini hari kita berangkat. Berangkat sekarang. Susul kawan. Ya, Boncel yang tersebut baru keluar dari rumah tangganya. Ya, sekelebatan Boncel dibilang setan, di mana pakai macam itu Boncel punya perbuatan. Mengingat Boncel punya anak buah 3 orang, menunggu kabar dari dia. Kira pendapat apa jadinya? Iya, cukup Boncel punya permainan. Tunggu kawan di dalam ruangan. Lu jawara apa banci? Jawara. Seorang jawara nggak kayak gitu jalannya, tolol. Atuh gua bawa golok setan. Bujuk. Abang tuh apaan? Di dasar PA, PA. Emang pikiran lu aja pada meres. Emang apa sih ngomong begitu? Lah jalan kayak orang bunting. Emang bagaimana? Tunjukin. Jago. Iya, bukan jalan jago. Tuh. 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 Dah, dia lagi tolol. Itu mah bukan jago, bulog. Oh, bulog. Jalan jago, satu, lu katanya pengen tahlilan duduk kayak gitu. Emang kudunya bagaimana jalan jago? Betin. Kayak wayang golek ya. Coba ya gue ikutin. Ayo, bagaimana? Ayo jalan. Jalan, jalan. Atuh kelamaan begitu mah. Setan, sini. Ini main lenong. Naboknya sama temen. Terus? Naboknya bohongan. Lah, gua mau tanya sama lu. Sumpah nih, kesel sama temen. Coba. Nabok, main lenong. Hah? Jadi bohong. Bohong aja, bukan begitu. Bonceng, enak banget lu. Muka gua penyok. Ini main lenong. Iya, betul. Pakai duit beneran apa duit bohongan? Pakai duit beneran apa duit bohongan? Beneran? Terima kasih Bapak Ipin. Hah? Duit beneran? Beneran. Taboknya beneran. Namanya kita sama temen. Ah. Main lenong. Iya. Nah, bukan berarti kudu beneran juga. Beneran. Begitu. Gua ngeri patah lagi. Bagaimana kita nyampe belum? Lah ini dia. Ini dia rumahnya. Lah Selamat iya. datang untuk Bapak Martin. Nih gara-gara duit goceng muka gua nyonyor. Lah iya. Mana main lenong kagak ada BPJS-nya. Duh, bos lu baru belakang. Ada pimpinan, mau ngewer kali, mau ngewer. Iya, mau nyawer PA. Itu yang paling duit. Kalau ngewer mah kencing, ngewer-ngewer. Eh itu. Nyawer. Oh, nyawer. Lah iya. Ronjok, lu coba lu gedor deh rumah tangganya. Gedor. Bang Bocel. Pimpinan sampai anjing. Lah sejak kapan pimpinan punya anjing? Dulunin, dulunin. Ngapa kayak muak tolol. Turun, turun, turun. Turun. Gila. Ih, renjada PA. Yang jatuh yang kena burungnya tolol. Udah. Jam-jam situ, jam-jam. Jam-jam. Bang, Siapa lo? rojok bang. Kawan atau lawan? Kawan abang. Kalau kawan mundur 3 langkah, gue pengen keluar. Mundur 3 langkah. Iya. Baik. Udah. Kalau udah mundur 3 langkah, lu turun ke bawah. Turun ke bawah. Iya. Tadi seriusan sih, gue turun ke bawah. Turun lu ke bawah. Turun lu, turun. Turun ke bawah. Iya, jadi gini. Gua suruh turun, turun. Diam dulu di sini nih. Ntar kalau di sebelah langsung turun, turun kayak gitu. Turun. Jago PA, dibohongin mau aja. Gedar. Badan doang lu gede. Kayak inian lu kayak jumbo. Panggil. Gedor, gedor. Bang. Udah turun tadi gue tendang. Udah keluar bang. Udah turun. Yo. Hah? Dia. Kalau lu bisa jatuhin pimpinan, nah, lu naik jadi pimpinan, gua wakil dah. Kalau gua jatuhin gua jadi pimpinan. Pimpinan. Bang! Bang! Siapa di luar? PA, siapa di dalam? Oh iya, siapa di dalam? Lu siapa di luar? Yang di luar siapa? Bang. Lu siapa? Aku, Gua. Stephen William. Kayak lu. Mantep pala lu. Mantep. Bagi dua kentut. Bang! Keluar! Selamat datang Bang Nur Andi dari Gerak Sanalika. Buat Bang Arkani, Ketua Umum PSBB HKS. Buat Bang Yani, bisa terbang. Hilang orangnya kagak ada, kemana? Teman kita kemana? Hebat. Terbang tahu kemana orangnya? Wujud. Lu kenapa? Gue pikir terbang. Hah? Enak kan? Hah? Kalah juga lu. Emang pimpinan sial. Hah? Tawon emang licin, kita dibanting sama gabruk. Lah, gue pikir malu jago. Pinggang gua ngebet banget. Lu sini berdua. Nih lu lihat, kalau cara mau ngadepin pimpinan, Ah, nih lu lihat. oh lu bisa. Ah, tolol lu. Bang. Bang Boncel. Buset, bagi-bagian mulu. Selamat datang Bapak Japra. Bang. Ya, siapa lagi? Nah. Masa kagak tahu, Bang? Barong, Bang. Barong. Temen abang. Ah, Bang. Woi, Baron. Barong rupanya. Apa kabar, Bang? Buset. Sini, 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 sini. Hah? Sini. Ah, Lihat Rojo. lah. Dateng. Iya. Oh, Gua. Hah? Dateng. Lu begini dong. Iya. Enak lu setan. Buset. Lu nya aja tolol. Alhamdulillah, terima kasih buat Bang Ali ya. Bang Ali, makasih. Terima kasih Bang Ali. Kalau ada tambahin dong. Juragan kambing. Lo tahu namanya? Ini aroma, cuman bukan aroma bol. Buset. Bau bau. Lah hitam. Hei, Bang. Lihat. lu jangan pada bersisik di rumah gua. Buset bersisik nih, insang nih. Berisik. Jawara sah aja. Jawara pesisik. Bukan yang jawara sasa, emang jawara tolol. Iya, gue tahu. Matiin, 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 matiin. Ayo, ayo gua tontonin, matiin, matiin. Orang mah jangan dirambut di leher sekalian, mati, mati dulu bel. Bujuk lo, Ro. Bener-bener boncel PA. Hebat tuh. Orang lu sundul. Apa? Sundul. Pala lu kesundul. Pusing. Nih gua kagak usah ke barbershop lagi gua. Panggil King Usup gua. Matiin aja udah, matiin, matiin. Tanggung lu begitu, matiin aja. PA emang pimpinan. Gua mau berhenti aja, gua main lenong lah besok-besok. Bang, Ini ngapa pada kayak main karet sih lu pada? Ribet banget sama kabel. Bang, ini gua bang. Bujuk lu mah bener-bener kelewatan lu bang. Ngapa emangnya? Temen lu. Ya gue tahu temen. Lah iya. Lu udah berlama-lama berguru kesono kemari. Rambut aja masih mempan sama golok. Tolong lu. Tolong. Tolol-tololan. Bukan gitu bang. Bujuk lah. Gua datang ke rumah tangga abang. Hah? Ya, masuk datang ke rumah tangga abang ada keperluan. Ya udah pasti barang tentu kalau lu ke rumah tangga gua udah pasti ada keperluan. Ya lantaran ini berdua. Berdua apa bertiga? Berdua maksudnya ke rumah gua. Oh berdua si Rebon nama Si Rojok. Rojo. Iya. Lantaran pengen minta pekerjaan. Lah kan gua bilang, gua kagak bisa. Gua kagak ada pekerjaan. Coba kita tengok pimpinan. Pimpinan PA rambut gua dipotong. Baru Rebon. Iya. Selama 14 tahun yang lalu hasil rampokan kita itu gua udah bagi semua, bagi rata. Bang, habis. Lu segembong, lu segembong, lu segembong. Lu bagiin cuma 20%, sisanya lu kunyuk. Pimpinan sah saja setan. Gua yang ngatur. Kata gue ditabok lagi, ke. Jadi lu jangan ngeluh masalah hasil rampokan kita. Gua juga di sini lagi bangsa. Lah, Jadi lu bagaimana mau minta kerjaan sama gua? lah gua pikir mau disek, sukses aja bang. Lah buset Bang Arsal, terima kasih. Mudah-mudahan berkah. Makasih Bang Arsal. Masya Allah. Nih, ini tadi pemain lenong ya? Hah? Pemain lenong nih kawe. Pemain lenong apa pemain apa ya? Pimpinan ya, Pimpinan lenong. pimpinan gembel. Buset. Cal, goceng bikin malu transfer Cal. Nih, ada. Oh jadi lu bertiga tujuannya mau minta kerjaan? Iya, betul Bang. Nah, memang gua lagi tunggu-tunggu kedatangan lu ke rumah tangga gua. Ah. Udah selama libur emang gua lagi tungguin. Jadi Bang Rong. Masalah kerjaan ada bukan tidak ada. Ya, emang lu tahu yang namanya kerjaan kita? Ya. Seorang penyamun, Ya. ngerampok, ngebegal. Kalau perlu bunuh. Lu ngerti? Itu udah kerjaan kita bertahun-tahun. Maksud abang bagaimana ini? Maksud gua begini, daripada lu lamar-lamar rumah tangga gua, apa alangkah baiknya kita balik ke bentengan? Kita balik lagi ke bentengan. Kita balik ke tempat asal. Ini hari jangan lama-lama. Berangkat kita. Samping pelabuhan, waktunya udah tanggalnya ini. Orang pada berlayar, turun dari kapal. Ini hari nggak usah pakai lama. Jangan lama-lama, Kita berangkat. berangkat. Iya, baik. Berhubung anak buah gua, ajak bekerja kembali seperti dulu. Ini hari, jangan lama-lama di rumah tangga gua. Berangkat. Baru keluar rumah udah pada berantakan begini. Waduh, rame juga orang. Dari pagi sampai sore sampai malam baru ngeliat. Saya ucapin dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada sahabat-sahabat saya ini, Main Lenong, Bang Arsal dan Bang Ali. Iya. Mau tahu kan sekarang nama gue udah ganti Muhammad Hasan. Orang panggil Mat Kilep. Aduh. Gue punya anak dua, laki satu, cewek satu. Yang laki berumur 5 tahun, yang cewek berumur 3 tahun. Kasihan, mereka habis tinggal almarhumah ibunya. Makanya gua ajak mereka ke Sumatera. Iya, ngomong-ngomong, mana nih anak-anak nih? Wah ini. Iya, Be. Wah ini. Bang Be, mentang-mentang orang kaya, duit kececeran kagak diambilin. Oh itu duit? Lah emang apa ini? Kira kertas rokok. Nah, iya, mentang-mentang kaya kenapa, Be? Lu mana aja? Ayo di dalam lah, pan masak buat babe, buat abang. Oh iya, masak apaan? Ada sih sayur kembung mah. Sayur kembung? Masuk angin sayurnya? Iya. Iya. Kenapa, Be? Nah ini, gua mau tanya sama lu nih. Iya. Minggu-minggu ini kenapa ya abang selalu murung, bengong, makan kagak nafsu? Lah, iya sih, Be, Ayo juga perhatiin begitu, dia mau kawin kali. Kalau dia ngomong kawin, ngomong aja nggak, Be? Iya sih, tapi nggak mungkin dah, Bang. Dia calonnya aja kagak ada. Nah, itu dia mau kawin, calonnya kagak ada. Babe nggak tanya sama dia. Apa lu nggak pernah ngomong sama dia? Ya, kalau ayah tanya jawabnya nggak apa-apa, gitu mulu, Be. Enggak, kalau dia mau sekolah lagi, mau kuliah ambil S3, S4, S5, Babe sekolahin. Ya, Babe tanyain sendiri deh sama orangnya. Ya sekarang coba lu panggil dah, abang lu. Bang. Bang Rohiman. Ini dah, Bang. Dipanggil sama Babe. Apa sih, Be? Sini Rohiman, Babe mau nanya nih. Iya. Gua perhatiin minggu-minggu ini lu selalu murung, selalu bengong, makan apa kagak nafsu. Apa sih yang lu pikirin? Be, Babe kan tahu dari usia 5 tahun Rohani 3 tahun. Rohiman benar-benar kan hidup sama babe doang. Entah kenapa setiap Rohiman makan, tidur selalu teriang dan terbayang wajah almarhumah ibu, Be. Oh, jadi lu kangen sama almarhumah ibu lu? Iya, Be. Sekarang gini, Rohiman, lu makan aja. Lu mau ngapain aja ngomong sama babe. Iya bang, jangan Jangan begitu. pikiran, ntar lu sakit, siapa yang repot. Iya. Namanya seorang anak ditinggal sama orang tua dari usia 5 tahun. Apakah babe kagak kangen sama sosok ibu? Rohiman sebenarnya kangen, Be. Pingin banget, Be, pergi ziarah ke makam ibu. Babe juga kangen Rohiman sebenarnya, cuma kan Rohiman tahu sendiri usaha babe, bisnis babe. Iya, Be. Kayak apa tahu tamu-tamu babe banyak, jadi kagak bisa ke sana, belum sempet. Be, kalau babe mengizinkan, Rohiman ingin pergi ziarah, Be, ke makam ibu ini hari juga. Jadi lu nekat juga mau berangkat sendiri? Iya, Be. Rohiman, kan lu tahu sendiri kalau lu jalan sendiri mau jarak ke makam ibu lu, lu tahu sendiri 3 hari 3 malam, apa bisa seminggu itu perjalanan berhari-hari. Rohiman tahu, Be. Be, namanya seorang anak ditinggal sama almarhumah ibu, setelah besar Rohiman nggak pernah namanya ziarah ke makam ibu, apalagi sekarang Rohiman bersari di tanah Sumatera. Rohiman kan ingin sekali, Be, pergi ziarah. Rohiman, bukannya babe nggak kasih, kampung Janis itu jauhnya nggak tahu. Be, sejauh-jauhnya kampung, kalau niat seorang anak ingin pergi ziarah sampai ke lemberang lautan pun akan dihadapin, Be. Jadi tekad lu udah bulat nih, Rohiman? Rohiman udah bulat, Be, ingin pergi ziarah ke kampung, ke makam ibu. Ayo ikut ya, Bang. Lu ikut. Lebih baik lu di sini aja, Roy, ini temenin babe. Ayo kan juga kangen sama almarhumah, Mbak. Tuh, lihat anak lu nyawer tuh. Anak lu nyawer tuh. Ya, lu nyawer ke malu ntar juga buat lu juga beli susu. Saya juga. Makasih ya, Bang Aka. Ya, Roy ini. Iya, Bang. Kalau memang lu kangen sama ibu, lu mau ngikut sama abang, abang sih kagak ngelarang. Tapi Be, apakah Babe mengizinkan ayah berdua berangkat, Be? Boleh ya, Be. Wah, ini kalau lu ikut sama abang lu, Babe sama siapa? Be, Babe kan udah punya kerjaan, tugas Babe juga banyak, Babe jarang pulang. Makanya ayah sama Roy ini pergi, Be. Kalau emang tekad lu berdua udah kangen nih udah gitu, Babe nggak usah nahan. Cuman Babe cuma pesen, perjalanan ke kampung Janis itu jauh, butuh perjalanan, Iya. dan butuh waktu yang cukup lama. Iya. Sekarang begini, Rohiman. Kenapa, Be? Lu tolong jaga adek lu baik-baik. Insya Allah, Be. Di perjalanan ya. Nah ini Babe pesan sama lu nih, ada oleh-oleh peninggalan almarhumah ibu lu. Oh, jadi sebelum ibu meninggal almarhum berpesan ada yang ingin disampaikan. Betul. Apa, Be? Apaan tuh, Be? Cincin berlian yang dipakai selalu sama ibu lu. Tolong lu jaga, sesulit apapun, sesusah apapun, jangan lu pernah lu jual lu cincin. Insya Allah, Be. Kalau memang ini satu-satunya peninggalan almarhumah dan amanah, insya Allah Rohiman akan jaga dengan baik, Be. Ya, gue percaya sama Rohiman. Sekarang juga kalau mau berangkat, Rohani coba lu beres-beres. Lu siap-siap dah, Ya, ayo pakaian lu. siap-siap dulu ya, Be. Ya. Bang, tungguin. Be, setelah ayah berangkat ke ziarah, Babe jaga diri di rumah. Kan Babe tahu sendiri, kagak ada selain ayah sama Rohani doang. Jangan mikirin Babe, Rohiman. Babe udah banyak teman, Iya. banyak saudara di sini. Rohani. Iya, Bang, bentar. Udah belum? Jangan lama-lama. Ayo, Be. Pak, sampai lupa saya. Kalau gitu Rohiman berangkat dulu, Be. Mumpung hari masih pagi. Sekarang mau berangkat, tapi Babe bisa nganter nih. Iya, Be. Kalau memang Babe tidak bisa mengantar, Rohiman berangkat dulu, Be. Ya, sekarang berangkat, hati-hati jalan ya. Be, ayo Mas, berangkat Rohani, ya. hati-hati Jaga jalan. juga diri ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi bujangan lagi nih, nggak ada anak, nggak ada bini. Sebagai orang tua, ya gue cuma bisa berdoa supaya mereka selamat di perjalanan sampai tujuan temu makam almarhumah ibunya. Ya udah kalau begitu, gue masuk dulu. Pengen rebahan. Perjalanan kita masih jauh. Terus saja. Nah ini, nih kita udah nyampe nih di pelabuhan. Cuman abang juga bingung kemana arah tujuannya Kampung Janis. Yuk, lu duluan biar abang di belakang. Yang biasa orang lewat sih. Tapi ini bukan lewat kita. Masih terus. Ya, selamat datang buat Bapak Haji Cuan dan kawan-kawan. Ya, abang juga capek loh ini. Nih, kita jalan kan jauh. Kampung Janis memang masih jauh. Udah kagak ada kendaraan. Udah, kita iringin jalan pelan-pelan aja. Belum jalan. Duh, ini kita masuk perkampungan apa salah jalan? Iya, emang udah deket, cuman kan kita nggak tahu mau di mana Kampung Janis. Ya udah, ayo gua ikutin. Kalau berdoa gua ngeliat ada orang. Weh, Apa? Lu capek, abang juga capek. Makanya kita jalan pelan-pelan aja. Nah, lu jalan abang iringin. Abang ngerasa kagak enak ada sesuatu. Ya, lu juga hati-hati, abang ikutin dari belakang. Masih jauh, emang bener kata Babe. Kampung Janis emang sangat jauh. Cuman lu jalan hati-hati, abang ngerasa kagak enak, kayak ada sesuatu yang ngikutin abang. Udah, abang juga lagi hati-hati. Ayo udah tuh jalan. Martin Setiawan. Jimat apa yang berasal Kemana lagi jalan? Kita jalan aja. Jaga jodoh sanak biar janda saya tunggu. Lah ini Bang, udah sampai apa? Belum sampai lah. Abang juga nggak tahu. Nah, Aduh, ayah udah ampok. Tuh kan benar ada orang. Oh iya bang, kayaknya Dah. kita udah deket bang. Abang tanya dulu. Iya, Mungkin abang aja dia tanya. Tahu. Lu sini ya. Coba, coba. Anak muda, Iya, Bang. roman-romannya apa bukan orang sini? Memang, Bang. Saya bukan orang sini. Ngomong-ngomong dari mana? Kebetulan saya dari Sumatera, Bang. Dari Sumatera. Betul. Jauh. Nah iya bang, ini aja saya udah berhari-hari capek. Mana saya berjalan berkampung masuk keluar kampung. Oh, ada tujuan apa datang ke tanah Jawa? Kebetulan bang, kedatangan saya ke tanah Jawa ini ingin ziarah bang. Oh, ingin ziarah? Betul. Bagus itu. Nah, sekalian saya mau nanya bang, Iya. apakah abang tahu di mana kampung Janis? Masalah kampung Janis mah. Barong, tolong jelasin tuh. Oh jadi abang pengen kampung Janis? Betul bang. Bener bang? Berat, abang tahu dong? Ya tahu lah. Alhamdulillah, mungkin Lah abang yang emang tahu. tempat kita kayak itu di situ juga. Hah? Benar abang tahu? Bener. Ah, bang, kalau emangnya abang tahu, boleh gak bang saya minta diantar ke kampung Janis? Kalau masalah diantar mah, masya Allah. Gue bilangin sama lu ya. Iya. Ini tempat perjalanan kita jauh. Jauh bang. Udah gitu tempatnya rawan. Maksudnya apa? Rawan pokoknya, rawan kejahatan, rawan begal. Oh, rawan kejahatan, rawan begal. Betul, Bang. Nah, emang abang-abang ini siapa? Nah, Kalau abang mau nanya saya, Ah, siapa? Nih, pimpinan kita bang. ya, ya, lu asal tahu aja gua siapa. Gua sini penguasa kampung. Oh, penguasa kampung yang dalam arti seorang, Seorang keamanan. Keamanan. Dari ujung kulon sampai ujung wetan, semuanya ke bagian gua. Nah, kalau bener emang abang orang keamanan di kampung sini, saya kan nggak salah bang. Betul. Namanya saya orang baru di tanah Jawa ini, ingin ziarah kampung Janis kan kagak tahu di mana kampung Janis. Kebenaran lu ketemu sama gua. Iya, makanya saya pengen dianterin sama abang di kampung Janis. Nah, gua pengen nganterin tapi gua ngomong-ngomong ini belum tahu nama lu. Oh iya bang. Siapa nama lu? Saya Rohiman bang. Oh, Rohiman itu Ini adek saya Rohini. adek lu. Betul. Rohaini. Rohaini. Ah. Kalau emang lu minta dianterin sama gua, Ah, tenang aja, pokoknya aman. bener aman ya bang ya? Aman, benar. Ya, betul Rohini. Tapi gua sanksi Iya, kenapa bang? dengan keadaan pakaian lu kayak begini. Ini bisa mencurigakan, bisa mengundang warga-warga kampung. Waduh. Maksudnya mencurigakan warga kampung? Ini bang, maksudnya begini bang. Ya, gimana bang? Kalau abang pakaian kayak begini, Ah, yang ada mengundang kejahatan. Nah, Kita maksud gua kampung begitu. Janis. Oh, Ah, alangkah baiknya abang ganti baju. Nah, dengan pakaian rapi seperti ini, rawan begal mengundang kejahatan. Betul bang. Nah, saya harus ganti baju. Ya, ganti iya. baju. Kan baju-baju yang saya bawa sama bang seperti ini. Nah, bang, abang Lu nggak usah tenang aja. khawatir. Ya, Baju udah gue siapin. Kalau abang mau pakai, pakai. Nanti abang ganti baju, nah kita anterin bang. Nah, Oh, berarti saya harus berpenampilan seperti orang kampung. seperti orang kampung. Setelah udah orang kampung, itu tidak ada kejahatan. Ya mengurangi, Ya. mengurangi kejahatan. Oh, mengurangi kejahatan. Iya. Tapi bang, itu gubuk tempat siapa? Nah, itu gubuk gua. Nah, itu gubuk kita. Di situ ada pakaian yang gua udah pakaian gua sehari-hari. Oh, jadi saya ganti baju pakai pakaian abang di gubuk itu. Betul. Coba deh lu ke belakang. Ajak adek lu. Kalau mau lu gua anterin, lu ganti baju. Eh, jangan nganterin, ini kan adiknya perempuan, abang kalau mau nganterin ganti Lah baju. kagak, maksud gua lu ganti baju lu, udah ganti Oh. baju baru gua anterin. Jadi saya harus ganti baju dulu. Iya, Buat saya ada bang. Ada tuh, Bang. ada kan, Bang? Benar. Ya udah. Pakaian ini gua ada. Oh ya udah kalau gitu saya ganti baju dulu bang ya. Iya iya bang. Tungguin ya bang. Udah, sono. Lu ganti. dah. Rebut sini lu, jangan nyender aja kayak kue. Nah, bayaran mau banyak. Kerjanya ogah. Ini mumpung lagi ada kesempatan. Itu dia, pernah kamu pintar. Tenang aja, kan begitu. Yorojok. Ini hari kita lagi makan enak lagi. Sudah lama kita nggak. Bro, orang jauh masalah tolol. Maklum orang seberang. Alhamdulillah tuh ya Allah ya Rob. Syukron, syukron, syukron. Lah ini mah anak gua. Iya. Ya Rin, buat apa kek? Dia kayak habis bangun beranak. Nah bener, udah, lu aman, pokoknya aman bener-bener. Bang, Gua maksudnya jamin. begini bang. Ya sudah. Ya nggak apa-apa. Ini udah sama orang kampung, udah saru. Oh iya, begini orang kampung sini. Anak kampung menjadi satu nggak ada yang Oh, Ini semua. begini. Nah, berarti kalau begini tidak ada kejahatan ya? Tidak ada Iya, kejahatan betul. dan tidak ada mencurigakan. Nah, kalau emang saya udah ganti baju kan boleh abang nganterin. Boleh. Tapi Boleh. ada satu hal lagi nih. Apa lagi bang? Masa lu dengan pakaian begini, lu masih bawa gembolan begitu? Maksudnya? Ntar kalau kata orang kampung, orang gembel banget tapi bawa gembolan, habis ngerampok kali ya? Nah, salah lagi aja. Lah kan ada abang-abang yang amanin. Begini bang, Ya. abang ini gembolan biar kita yang megang. Bang. Ah, betul. Gembolan biar abang yang megang. Kita amanin. Kalau nih hilang gembolan abang, hilang satu, saya gantiin 10. Hilang satu, abang ganti 10. Iya, kalau hilang 10, saya gantiin bang 100. Kalau hilang 10, abang ganti 100. 100. Tapi dijamin yakin aman bang. Pokoknya dijamin aman, pokoknya ntar lu balik udah ada lagi tuh barang. Taruh lu minggir, gue diskusi dulu sama adik gua. Sini mulai nih. Abang yang bener aja Lu lah. gimana? Ini barang kita satu-satunya. Nah iya sih emang. Cuman kalau pas di atas dia kalau pakaian begini bisa kira habis merampok. Ya, tapi abang percaya modelnya begitu. Tenang Abang, aja. abang pengen tahu dulu percaya nggak percaya. Cuman demi nyawa kita sih. Ya udah dah, ayo ikut abang aja. Ya udah awas. Bang. Tapi bener ya. Ya bener lu kagak percaya sama gua. Saya udah begini, nih saya saranin abang titip. Iya, saya nggak ada Gua lagi. titip ini pokoknya aman. Ya udah, bener Tadi ya. Lu dengar apa kata si Baron? Iya bang. Ya kan? Ah, Tapi bener dijaga ya. gua jaga. Soalnya ini barang-barang perabotan bekal saya dari Sumatera kemarin. Gua tahu. Iya. Tenang aja pokoknya aman. Iya iya. Ah. Tapi jangan dikemana-manain. Ya iya kagak di mana-mana lu mau kemana? Soalnya kalau ini hilang kagak ada lagi saya. Tenang aja aman. Lu kagak percaya sama gua? Kan baju saya di sini semua. Buset. Lu mau ngasih apa kagak sih? Saya seneng hati bang. Ya berat sih. Ya tapi benar ya. Lu mau nyampe buru-buru? Iya iya. Ayo udah kasih. Kasih mama amat. Gua anterin. Hebat banget. Tahu eh. Kalau lu. Udah bang. Barang, Kalau gitu berarti kita udah boleh jalan ya. tenang aja. Cepet-cepet. Dorong. Barang. Biarin kita percayain aja ini demi keselamatan kita. Lu tungguin Dan gua di kita pertigaan. kenapa-napa. Iya, kita Ya. ikutin dia aja ya. Ya. Berangkat lu duluan. Namanya juga amanah. Lah, ayo bang kalau gitu. Ayo, Bang, saya udah siap banget. Bang, kita udah. Eh, Lah, bang, ini apa mulanya bang? Bang, lu teriak, copot batang leher lu. ya. Abang bilang kan mau ngamanin bang. Bang, Lu jangan teriak, kalau teriak patah malu. iya bang. Ya elah, Bro, ini. Bang. Gua kata juga apa? Mumpung masih ini, kita uber aja, ayo, ayo. Wah, sialan. Hasil juga kita rupanya. Hah? Orang seberang tolol. Woi, tunggu, woi, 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 woi. Capek gua lari-larian mulu. Berhasil bang. Coba deh lu buka. Makan enak. Kita bagi-bagi. Nah, Dah lu diem, baron dodoran. Apa itu? Bang, Weh, lu mau bergua rupanya. depanan ada kabel tuh terserimpet. Bang, Hah? abang bilang dengan pakaian seperti ini, Pakaian rapi itu mengundang kejahatan. Iya, Bakal ada perampokan. betul. Setelah pakaian ini itu tidak ada kejahatan. Tapi saya bawa barang-barang, kenapa abang yang bawa lari? Yang namanya di wilayah gua, jangan kata orang, kebo aja bayar pajak. Oh, jangan kata orang. Kebo aja bayar pajak. Ah, ini lagi lu dari seberang. Saya sebagai orang kecil, Bang. Ah, Ibarat kata kalau sebut diinjek, dia juga pasti bakal ngegigit, Bang. Betul. Saya akan kembali ambil tuh barang-barang. Oh, jadi lu mau ambil kembali barang lu? Ya jelas, Bang. Eh, Rebon, lu urusin nih anak muda. Deh, anak muda. Iya, Bang. Lebih baik lu ikhlasin itu barang. Ikhlas. Bang, abang kan tahu. Niat saya, tujuan saya ke kampung Janis ingin ziarah ke makam orang tua Gua saya. tahu. Kenapa abang menipu dan ngerampok ke bawa lari harta saya? Eh, anak muda, lu nggak usah pakai ngomong begitu depan gua. Karena emang itu kerjaan gua. Bang, kalau abang mau kerja, mau hidup enak, mau duit banyak, abang kerja kembali ke masyarakat, Bang, bukan ngerampok. Eh, nggak usah lu ceramain gua, orang tua gua ceramain gua depak palanya. Lu lagi. Bang, sebaiknya abang kembali tuh barang-barang saya. Lu tetap keras minta tuh barang. Ya jelas karena punya saya. Eh, saudara, sebelum malaikat maut yang nyabut nyawa lu, nih Rebon yang bakal nyabut. Bas. Awas, Bang. Bang, masih nggak laku. Bang, ayo Bang kita pergi dari sini Bang. Ayo Bang. Ayo kan gua bilang sama Abang. Dengerin apa kata ayah Bang. Memang ini udah takdir kita. Semenjak orang tua kita tidak ada, hidup kita seperti ini. Ya Allah. Ayo Bang. Abang masih kuat kan Bang? Perjalanan kita masih panjang di kampung orang Bang. Abang juga nggak tahu harus kemana lagi. Memang ini udah takdir kita dan salah abang yang percaya orang-orang itu. Sayang. Abang merasa sakit, sayang. Ini bangunlah. Memang ini udah takdir kita. Sekarang kita tidak punya siapa-siapa lagi di kampung ini. Sebaiknya kita tinggalin tempat ini, kita berjalan kemana langkah kita berjalan. Ayo Rohini. Alhamdulillah banyak juga ya penontonnya. Ya ampun, ya ampun. Ya Allah, buka warung bertahun-tahun kagak ada kemajuan. Bang, abang, Bagi dua, Pak. Iya. ya elah lu hari gini masih agak ngerem aja lu. Ntar dulu. Aduh. Gimana lu mau kaya, Bang? Gua mau matiin molor ini. Ya ampun. Ya ampun, gua punya laki udah tinggal ruginya doang ini mah. Ada apa? Ada apa lagu lu ke orang kaya? Nih warung belum dibuka, Bang. Wah iya, gua lupa. Aduh, dari dulu ya. Ah, elah. Gua mau nyari jurang di sini yang deketan mana ya? Pengen gua prodotin aja ke jurang. Masa lu tega banget sama gua? Ya lagi lu, gua mau tinggal ruginya doang dapetin lu, Bang. Wah, ruginya doang. Dulu gua masih ganteng lu. Wah, Ya dulu. sekarang aja. Ya, mana sih di warung? Anak lu mana, Bang? Ada lu anak gua. Ya elah, bukannya suruh bebenah, Bang. Kita mah ngerapin ini dari pagi, Bang. Nih, gua lewat. Dari kamar itu mas mobil. Ah. Ya emang kelakuan lu sih, Bang. Kelakuan itu sama kayak lu. Barang dikit ya. Udah panggil ya. Panggil ya, Bang. Nah, Neng. diri aja dia lupa. Neng. Iya, Bang. Ini. Aduh, lu mana aja? Kelakuan. Mana ditaruh? Lu kagak lihat apa? Pagi-pagi lu ngapain? Di dalam ngapain? Gorengannya. Lu bener di dalam ngerapiin gorengan? Iya. Kata babe lu lagi tidur aja. Emang ini dia bohong banget. Salah dong berarti ya. Yang tiduran siapa? Salah lihat kali. Wah, Ya udah lu beresin dah. Ntar keburu hangus tuh gorengan. Emang babe lu kerjaannya. Kayaknya dari kemarin ya Yaudah. dagangan kita. Iya Neng, iya Neng. Iya. Masuk dulu ya. Iya. Dari kemarin. Kemarin. Sepi Kenapa? banget. Makanya udah tahu sepi. Lu kudu rajin dong, Bang. Ya kan udah rajin. Lu bebenah. Kenapa? Lu benah mulu. Giliran gua suruh bebenah, lu bilang sakit pinggang. Ntar apa lagi yang sakit? Maklum, gigi gue kagak ada. Iya, Bang. Lu makin cakep aja dah. Iya Bang. Abang kalau muda, abang kalau gedean dikit ganteng, ini anak siapa ya? Be, ya ini gorengannya nih. Oh Iya, taruh iya. dah. Iya, itu dalam dulu ya. Iya. Ya, ngomong-ngomong gak ada ngopi ya? Iyalah Bang. Boro-boro Bang kita mikirin begitu, kita lagi rungsing aja mikirin utang. Gimana itu? Sama juragan. Ono apaan lo? Apaan? Oh, ono. Lo tuh, ada yang merah, ada yang kuning. Bang, kita lagi ngomong ini. Iya. Ini abang Di cantik. rumahnya ada apa? Siapa itu Bang? Ayo lapar, ayo haus bang. Ya Allah. Lu lapar. Modelannya begitu Bukan amat lu Bang. doang, abang Baru juga kita lapar. penglaris. Lu tahu kita udah gak punya duit mau beli pakai apa? Makanya. Iya. Ya, abang kan bingung jadinya kalau lu lapar kan udah abang bilang lu jangan ngikut di rumah aja sama babe. Lu malah ngikut aja. Maaf, Neng. Abang dari mana ya ini? Eh, lu mau kemana Roy ini? Buset nih anak. Bang, ini siapa? Ini adek saya. Adenya? Nih warung kopi ya bu. Iya. Aduh, emang saya belum ngopi, belum makan, Lu kejebur di mana ini? hujan gede. Ya ampun, Belum siapa ada empang namanya, kali. Bang? Iya. Empang ini. Kopinya ada. Eh, katanya kelaparan ini, Bang. Ayah Makan mau dah, makan dah. Ya. Ayo dimakan, ayo dimakan, ayo dimakan. Lu kayak kagak pernah makan, lu dari mana ini? Saya udah 4 tahun kagak makan nih. Ya Allah, pantas aja ya. Kayak toke lu pada. Mendingan gue ngetoke di tembok daripada gue nemplok sama lu kayak di beduk. Eh, Tong. Ah, Tong, eh. Masa gua dikata kayak beduk, Bang? Emang Nah, sekarang lu di atas ada beduk tuh cicak nemplok sama aja gue nemplok di beduk. Ya lu ngapa mau nemplok di gua? Ya bukan guanya ngapa mau, lu kenapa maunya di bawah? Lu, coba lu jajan lah. Siapa? Kayak 10. Bukan 10. Ini Nih. rasanya gimana ini? Ini makanan berapa hari kok begini sih? Ya lu sembarangan lu kalau ngomong kayak pintu kagak ada engselnya ya. Nah ini Sembarangan aja lu, orang baru digoreng sama anak gue. mana baru digoreng udah tahu udah berapa hari tuh udah ya elah udah keplek-keplek tuh. Itu ngapa Lu itu kenapa? adek lu? Sakit perut, Bang. Oh, kan aku bilang basi nih jangan-jangan nih makanan basi. Sembarangan, Bang, dia mau Wah. ngajak berantem sama kita. Wah, barangan baik. Lu kecebur di mana? Ada WC, ada jamban, ada mau mulas. Gue ingetin, pintunya rada ditendang dikit eh. Mau berak. Udah dulu udah sono. Ya ilah, Eh, bayar 2.000 itu. penglaris Lagi dapet yang bapak sama begini ibu lagi. makanan basi dijual. Eh, Kang, lu jangan sembarangan ya, itu dibilang makanan basi. Nah itu ada saya sampai sakit perut. Lah gua mana tahu, adek lu aja kali perutnya kagak pantes sama masakan gua. Bukannya kagak pantas nih ada kulit gorengannya dia nggak mau. Nah, Dia lagi kulit gorengan lu makan. Eh, gorengan mana ada kulitnya? Nah lu kan itu tuh. Ini kalau kagak pakai baju mah tempenya doang. iya. Ya namanya juga itu goreng tempe. Makanya main mah pinter-pinter yuk. Bego-bego. Eh. Ini gorengan, bukan gorengan. Mana gorengan? Itu gorengan. Mendingan juga borok. Lu lagi, Bang. Nah, nih ngomong-ngomong adek saya lama nih. Nah, lu. Jauh kagak nih ininya, WC jambannya. Eh, orang jambannya deket di belakang situ. Coba saya lihat. Lah, Bang, dia kabur, Bang. Dia kabur. Eh, Eh, mana lu? hei. Lah, kemana ini? Eh. Lu mau kemana lu? Hah? Gua cegat di sini ya. Lu Gua gimana? cegat. Nah, Eh. Lu. kata apa? Nah, Kalau saya nggak kepleset, ini benar-benar kepleset licin. Ini ubin gua bagaimana ini? Ubin gua bisa merosot. Udah lu. Bang Ipin, gua bilang jangan pakai karpet, pakai karpet. Udah nih karpet staples melulu. Tangan gua sampai berdarah, buset. Yang di pinggang nancep. Makan tuh mata pencarian lu. Emang dari dulu begini yuk, gua kalau kagak begini mah kagak makan. Malah gua ditimpa genteng. Gua jatuh lagi. Nggak mau tahu panitia. Bayaran gua naikin. Udah pakai genteng kagak ngomong-ngomong, pala gua sampai benjol. Buset, yang nimpanya juga cari orang lagi. Sini bang, sini, sini. Wah, ini bapak saya ini. Tunggu, tunggu. Sini bang, lagi bang, lagi bang. Ayo buruan, ayo. Nyawer pakai gocengan, alhamdulillah. Ini Be, kebanyakan nih gocengan kemarin 200. Bapak saya itu bang. Dinda, ya kayaknya baru sekali lu jeledak. Coba dua kali lagi lu jeledak. Kayaknya kaya lu Dinda. Kaya kan? Nah, itu biasa apa? Oh, buat ngurut. Ayo, lagi bang, lagi. Mana lagi? Enak banget. Gak sia-sia kan lu? Gak sia-sia lu jeledak lu. Udah, lu demen bener. Aduh ya. Apa-apa? Gua mau ngomong dulu. Eh, Lu udah dirapiin belum? Capek Udah dipikirin? ngomong kagak capek gue. Tenang, panitia lagi mikirin. Panggung napa bayar makin mahal. Sekarang gimana lu, ha? Udah kelakuan lu ketahuan kan? Lu kalau kualat sama orang tua begitu. Siapa orang tua? Iya. Kalau dia gue percaya, kalau lo orang tua buset yuk. Gua kagak mau punya orang tua model kayak lu. Lu kedinginan. Pendampingan gua habis. Aja, biarin aja kayak anak bebek, biarin aja. Jadi gini Bu, Nah, bukannya saya kagak mau bayar. terus Kebetulan saya memang dari jauh ingin berziarah. lu jauh-jauh dari mana? Lu jarang ke sini-sini. Kebetulan saya dari Sumatera Bu. Terus lu mau Dari mana? Jauh, Sumatera Sumatera mah. mana nih Bang eh Sumatera? Di sini tuh Sumatera. Tuh. Itu kota. Ya elah nih, ini atuh pengen gue retur rasanya bener. Siapa? Gue kasih bintang 2 deh nih. Rusak semua-muanya. Gue mau jual ginjalnya rusak. Gue lihat gue nih jantungnya udah permakan. Kuping apa lagi? Apanya gue mau jual? Tapi lu masih cinta kan sama Nah, gue. nah, nah. Sekarang gimana? Gimana nih sekarang? Ya, saya emang kagak punya duit Bu, saya habis dirampok. Emang lu diarahnya ke daerah mana, Tong? Saya ingin ke Kampung Janis, ziarah ke Ya, Bang, Kampung Janis lagi. Lu yang kebentak lu, kaget gua. Kampung Janis tuh banyak rampoknya. Iya, saya emang habis dirampok di situ. Barang-barang saya dirampok, saya disiksa, Bu. Ya, Pantes aja lu begitu. iya, ada yang jelek, ada yang hitam. Terus niat lu bagaimana nih? Ya, saya di sini hanya berdua doang, Bu. Nggak punya saudara. Duit juga kagak ada. Jangan kata untuk ongkos buat makan pun saya nggak punya. Ya, Bang. Gimana? Di sini aja mending. Iya, yang perempuan biarin di sini. Iya. Kerjaan. Tapi jangan lu satronin tiap malam. Kagak. Satronin lagi. Kagak. Nah, lu kan biar aki-aki datang. Terus Ya, saya juga bingung harus kemana lagi. Tidur juga saya ke jalannya, niat jalanan di kebunnya, di kebun berdua. Ya Allah, siap benar ya. Ya udah Neng, lu mau kagak tinggal di sini? Biarin abang lu cari kerjaan. Lu di sini bantuin gue. Ntar ayah ngerepotin bang. Kan lu kerja di sini hitungannya bantuin ya. Kalau gue sih namanya gue juga punya anak perempuan. Gue kasihan lihat lu kayak gitu. Biar temen-temennya dia. Keberatan sih nggak apa-apa ya bang. Saya dingin ini. Mau Ya udah, Gida lu ganti aja di dalam sana. Ipe. Pe. Ipe. Ya ilah. Lu jauh amat kayak dapur sama depan, kayak kita mah deket, ngapa jadi kayak beda kelurahan, lu jauh bener. Ada apa sih ngomel-ngomel mulu dari tadi? Nih tuh, nih jadiin saudara lu, anterin deh ke dalam. Dapat dari mana? Tadi ada kucing nih berebutan, lu pisahin, gua ambil. Barangan amat ya. Jadi Saya boleh nginep di sini? Boleh. Boleh. Ya, kalau memang saya ibu sama bapak. Ngomong-ngomong ibu sama bapak siapa ya? Ah, saya Samin. Saya Koindun. Ya, Pak Samin Indun. sama Bu Indun. Iya. Iya. Sama sama orangnya. Jadi emang kalau emang Pak Amin mengizinkan saya tinggal di sini, Iya. baiklah saya titip adik saya. Iya. Saya ingin pergi nyari kerjaan. Sumpah mak saya udah dapat kerjaan, saya balik jemput adik saya pulang ke Sumatera. Iya, dah. Oh ini, Gua doain lu ya. jaga di sini. Lu yang rajin lu bantuin dah Pak Amin sama Windun. Ingat. Iya, abang mau pergi nyari kerjaan, mudah-mudahan aja dapet. Ya. Ya iyalah, masa kemana lagi ini? Iya. Iya. Oh, hati-hati ya. Hati-hati. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jatuh lagi ngapa? Sakit. Ya udah dah. Ayo, ke dalam ya. Iya. Soalnya. Ya ke dalam dah. Iya, basah. Angin. Iya. Ayo dah, ini di bawah dah. Ya. Kita tutup aja dah ya. Ya rame juga ya. Ya, Barnas namanya Ekenteng Muda sebutannya. Barnas menjadi seorang keamanan di rumah Juragan Batiar. 14 tahun menjadi seorang keamanan. Enteng-enteng berat. Entengnya kalau nerima gaji, beratnya kalau ketemu rampok ataupun begal. Ya, baik. Sebelum tengok pekerjaan, gerakin tangan, apalah jadinya. Hei! Ngap. Baik, nyari tengok punya pekerjaan. Usul licin ya. Makasih abang kita. Ya, yang gila yang dibayar ya. Alhamdulillah kita dibayar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kodok eh. Ya, tadi udah capek bang. 2 malam, 3 malam nggak tidur bang. Jadi hati. Makin dia mundur-mundur lagi nih. Ya imannya Ipin Ipin Pin. Iya. Lu ngerjain gua Pin. Emang Ayo mampus Pin lu. Dikerjain nih udah 3 malam nggak tidur nih. Enak itu. Enak apaan? Bagi 2 tuh. Apa bagi 2? Tidur 3 malam mah enak. Apaan enak? Itu tidur. Kagak tidur. Bagus. Bego lu orang kagak tidur bagus. Emang kenapa emangnya? Begadang. Begadang. Iya. Mantep. Mantep apanya? Itu lu kan dagang katanya. Begadang bang. Oh, yang lagunya Mansur. Bego. Begadang. Oh, begadang. Iya. Iya. Penonton pada sehat ya? Alhamdulillah. Abang Empok. Coba kalau nggak sehat bang nggak nonton nih. Iya. Lenong ini mah. Emang apa bang? Iya kalau sehat mah. Enak coba kalau sakit. Emang.